Tini chwng Chief Justice ni bench o tei Justice Chattopadhyay ni bench o chini kaisa matter Biswajit Debbarma thwimano yagulo chwng tini writ petitions rwmani tini second hearing wngkha je state government rok tabuk bo chini writ petition no borok counter affidavit file khlai maya kho. Tini Chief Justice bo mar khe kha hamya tei cholijakma hai wngkha because aswk thwimani balukwi thangkha tabuk poito borok je main criminal je khari tongnai rokno tabuk borok romwi maya. Hinkhe borok state rok chwngno saka borok tini kaisa mane 16 December o borok formation rwkha kaisa SIT, Special Investigation Team borok form khlaikha o matter no kaham khe naikolna bagwi. Hinkhe borok koi ekta video evidence rok borok collect khlaikha net rokni, social media rokni thangwi borok collect khlaiwi abono borok rohorkha forensic team o. Forensic team o borok abo tabuk mane check khlai tongo, genuine da na tamo genuine ya, aborok borok check khlaimani pore borok court no produce khlainai. Hinkhe court borokno next Monday ni 8 of February ni date rwphikha, dino borok jeska phano aboni swkang borok counter affidavit file khlaiwi tei police IO je o case no nai tongnai borok bo court o present mang phainai amtwi hinwi order pass khlai rwkha. Hambai. Haino je buthaiya mo bagwi ang justice no naio. Borokno ani bwsaino butharmo hai khe bono bo butharna nangnai, ani bwsaino butharmo hai khe borokno bo phasi rina nangnai. Ani bwsaino jebabe 2 dini suti phaimo, nogo sokpaiya bono lama kwcharo bono butharjakha. Wngkha khe ang bo ani bwsaini justice mana nango bwle.